Siin uudistestuudio mikrofoni juures Rohkede Pelak. Eesti Kurjategijate Liit saatis eile Riigikogule märgukirja, milles juhitakse tähelepanu, et kurjategijate töö muutub iga päevaga raskemaks ja oodatav sissetulek väiksemaks. Seadusandlus on selgelt liikumas kuritegevuse vaenulikku rada. Arutluse all olev numbrituvastamissüsteem ja ammugi näotuvastussüsteemide mõttega ühiskonna harjutamine on selgelt mäng ühte väravasse. Kurjategijatel, nagu kõikidel inimestel, on õigustatud ootus, et nad saavad oma tööd teha privaatselt ja ilma jälgimisühiskonna totaalse surveta. Veel toovad kurjategijad välja, et nende seisukohti toetab märkimisväärne osa ka ausatest inimestest, kes on kõikvõimaliku jälgimispraktika kahtluse alla seadnud. On selge, et ka kannatanu tahab kannatada privaatselt. Kuritegevusega tegelemine muutub iga päevaga Eestis keerulisemaks ning töötuks jäänud kurjategijad omakorda liiguvad paratamatult legaalsesse maailma, kus juba niigi on ausatel inimestel raske tööd leida. Vanasti sai raskemate aegade saabumisel vangi minna ja paremaid aegu oodata, kuid nüüd antakse vanglad rendile ja minna ei ole enam kusagile. Me jälgime ja jälitame ennast vaeseks, tõdetakse Kurjategijate Liidu märgukirjas. Ühe viimase seadusena enne suvepuhkust hakkab aga Riigikogu täna arutama seadust, mis muudab laenu õhutamise kriminaalkorras karistatavaks. Samuti sätestab seadus senisest täpsemini laenukõne parameetrid. Endiselt jääb keelatuks rahvuste vahelise laenu õhutamine, eraisikute vahelise laenu õhutamine, laenuga hädas olevate inimeste ja ettevõtete hulk kasvab üha ja mõõdutundetu laenu õhutamine on kestnud ka riigi suunal juba aastaid ja laenulik suhtumine jätkub. Kas kunagi on võimalik laenukirves ka maha matta, ei ole sotsiaalteadlased hetkel valmis prognoosima. Ületöötamiskassa aga annab teada, et alates tänasest on kõikidel töötajatel võimalik soovi korral teha puhkuseampse ja nii säilitada töötasu kui ka saada puhkuseraha. Ületöötamiskassasse on kogunenud 100 miljardeid eurosid, mis makstud sinna aastakümnete jooksul aina pidevalt üle töötanud inimeste poolt, kes ei ole kunagi käinud puhkusel või on puhkuse ajal ka alati teinud mingit tööd, et ots otsaga kokku tulla või viia ellu perele vajalikke projekte. Puhkuseampse võib kalendrikuu jooksul olla 8, kuid mitte rohkem kui tund aega korraga. Puhkuseampsude liiga kergekäeline kasutamine võib lõpuks puhkuse meki inimesele suhu jätta ja ta otsustabki puhkuse täies ulatuses välja võtta. Massiline puhkamine on juba märgatava osa ühiskonna seast tooni andmas ja ülepuhkamiskassa töötab suure koormuse all. Ja kultuuriteateid. Lammemaa rahvuspargis toimub täna seminar teemal elurikkus versus liigirikkus. Kohal on esinejad, kes jagavad kogemusi, kuidas nad on alguses enda ja seejärel ka teiste elu suutnud ära rikkuda või on selles tegevuses vähemalt olulist edu saavutanud. Elurikkumise meistriklassi annab Joldep Maastrep, kes on oma elu ebaadekvaatse jutu ja käitumisega ära rikkunud juba algkooli lõpuaastatel ja nii põhjalikult, et see oleks äärepealt kogu liigirikkumisega lõppenud. Elu- ja liigirikkumisele pühendatud seminar Lammemaa rahvuspargis algab homme keskpäeval. Ja politseitöömailt. Kell 17 eile õhtul pidas Kavaldu politsei kinni 27-aastase kohaliku meesterahva, kes oli poole tunni eest bussijaamas Tartu bussi oodanud inimestelt kaasanud kokku 37 eurot. Veerand tundi varem oli Endel Ingel-investori abiga kohalikust kauplusest kaasanud 2 pudelit viina ja kui need otsas, otsustas mees ühisrahastuse abil käivitada veel sarnaseid projekte. Ta kaasas ka poe ees seisnud jalgratta, suundus bussijaama suunas, kus lasi ennast vägivalda tagatiseks tuues veel ühisrahastada. Praegu on Endel saneerimisel ja sanitaride sõnul muutub ta likviidseks 30 aasta pärast. Politsei uurib ka mitmeid tema varasemaid startuppe. Eetris olid uudised.